Nyob zoo ntawm no kuv yog Doctor Jim. Hnub no kuv yuav los tham txog uas lus Askiv lawv muab hu plantar fasciitis, tab sis mas lus Hmoob ces lawv muab txhais tias mob lub lub taws mus rau cov ntiv taw na. Ok, ces ua ntej kuv yuav los muab tham txog tias cov pob txha thiab uas cov leeg txuas pob txha nws ho zoo li cas na. Ces nyob rau ntawm no ces yog lub uas ntawm no yog qhov lub taw kuv tham txog na, hais tias qhov mob na. Nyob rau ntawm lub lub taw no nws muaj cov leeg uas txuas pob txha, ces kuv yuav siv txoj yas no uas qhia tias cov leeg txuas pob txha nws ho zoo li cas na. Nws pib rau ntawm lub lub taw no ces nws mus txuas rau rab nrog cov ntiv taw no na, rab nrog tsib tug ntiv taw no. Ces nws ua ntawd mas nws thiaj li pab rub kom cov ntiv taw no ib nyuag los ze zog cov lub lub taw. Nws ua no nws thiaj ua rau qhov es nruab nrab ntawm taw no nws ib nyuag tsa zog. Qhov tsa ntawd mas thiaj li pab rau yus tias thaum ib yam li yog yus yuav taug kev los tej ntawd yus thiaj li taug kev tau, nws thiaj li pab thawb ntiv taw mus rau yus txhais ceg yus thiaj li taug kev tau na. Ces yuav los muab tham tias ua tej yam dab tsi thiaj yuav los ua mob rau lub lub taw na. Ces qhov ua ntej ces yog koj yog ib tug neeg uas khiav na, koj yog ib tug neeg khiav los taug kev ntau ntau. Yog koj ua ntawd ntau ntau ib ntus tsis so li ces yuav rub cov leeg uas txuas pob txha ntawd rub hnyav hnyav ces yuav ua rau koj hnov mob tuaj na. Qhov thib ob ces yog koj ho rau cov khau uas tiaj tiaj es nws tsis muaj support na, lus Askiv mas lawv hais tias tsis muaj support, tsis ua koj txhais taw kom nws ib nyuag tsa zog na, ces ua ib ntus ces nws rub cov leeg ntawd thiab ces koj yuav hnov mob tuaj thiab. Qhov thib peb ces yog koj yog ib tug neeg uas phwb dhia dhia tas li na, dhia dhia tas li mas yus siv qhov cov leeg txuas pob txha ntawd hnyav, ces yog koj phwb dhia dhia hnyav hnyav ces ib ntus ces tej zaum yus ho sav cov leeg ntawd tau thiab. Ces thib plaub ces yog koj nce phaum na, yog koj nce phaum los koj yog ib tug poj niam uas xeeb tub ces koj yuav nce phaum thiab. Ces hnyav, yus lub cev yuav hnyav tuaj ces qhov hnyav tuaj ntawd ces yuav ua rau txhais taw nws plov tuaj na, ces thaum nws plov tuaj ces nws rub cov leeg ntawd, rub cov leeg ntawd ces koj hnov tuaj. Ces tej no mas tsuas yog tej uas kuv hnov neeg tham txog xwb, neeg piav rau kuv tias tej ntawd yog tej uas mob ua rau lawv lub lub taw ntawd mob na. Ok, ces qhov mob no nws ho mob li cas? Muaj tej zaum mas nws yuav mob, nws mob cuag li tias yus taug kev rau ntawm laim hwj na. Zoo nkaus mas yeej muaj laim hwj nyob rau ntawm yus ko taw tas li. Qhov thib ob mas hais tias neeg yeej piav tias mob cuag li tias muaj dab tsi pheej nkaug lawv lub lub taw mus rau cov ntiv taw tas li na. Ces qhov thib peb mas lawv hais tias mob cuag li tias zoo nkaus li dab tsi los raug, dab tsi los raug ces ua doog ntshav ces zoo nkaus li pheej mob li ntawd na. Ces qhov mob no mas txhua txhua zaus mas nws mob mas nws mob thaum yus sawv ntxov los, yus sawv los thiab yus zaum ntev ntev ces rov qab sawv ces yus taug kev ces ho hnov mob. Ces tej ntawd mas yog koj ho muaj mob li ntawd ces yog tias yog tim qhov es uas cov leeg txuas qhov pob txha lub lub taw mus rau cov ntiv taw na. Ces yuav ua li cas thiaj li pab yus tus kheej, thiaj li pab kom qhov mob ntawd nws txhob hnov hnov mob thiab kom nws ib nyuag zoo mus. Ua ntej mas koj yuav tsum ua ib yam li yog koj yog ib tug neeg pheej exercise tas li na, koj yuav tsum txhob ua exercise hnyav hnyav, txhob khiav khiav hnyav hnyav na. Yuav tsum so ib ntus so, nws txhob mob mob mas rov qab ua. Qhov thib ob mas yuav tsum muab naj koob los tso rau yus lub taw na. Ces koj tso mas tso li 15 rau 20 nas this os, ces koj mam li tshem. Ua no mas ua txhua txhua hnub na, thaum twg nws zoo so mam tsuav. Ces qhov thib peb ces kuv yuav qhia ob peb yam exercise koj ua tom tsev thiaj li pab kom rub kom txhov qhov cov leeg uas txuas pob txha nws txhob nruj nruj na. Ces ua ntej kuv yuav los tham txog cov ncab ko taw ntawd kuv tham me me txog tias muab nab koob los npuab lub taw li cas na. Ces ua ntej koj muab ib poom dej los tso rau hauv lub taub yoo txias kom nws khov na, ces koj mam li muab tso hauv av, ces muab koj txhais taw los yob mus yob los los luam kom nws thiaj li txias rau ntawm yus ko taw na, rau ntawm lub lub taw mus rau tag nrho yus cov ntwv taw os. Ces koj ua no koj ua 2 rau 3 nas this los tau, los yog koj ho tsis xav siv lub ib poom dej los koj tsis muaj ib poom dej los koj muab naj koob los tso lub hnab yas, ces muab los npuab rau lub lub taw 15 rau 20 nas this los tau thiab. Ces ib qho ntxiv yuav pab kom qhov uas mob mob lub lub taw ntawd nws kom ib nyuag zoo zog mas koj siv ib lub ball na, lub tennis ball li daim duab no, los koj siv ib lub ball twg los tau, tab sis mas tennis ball mas nws yuav zoo dua rau qhov nws tsis tawv tawv na. Ces koj muab koj txhais taw los yob mus yob los rau nws lub tennis ball thiab, ces ua 2 rau 3 nas this ces koj mam li tso. Ces qhov exercise ua ntej no mas yuav los muab koj lub plab hlub ncab na, vim hais tias txhua txhua zaus mas thaum koj plab hlub nws nruj tuaj na ces nws rub lub lub taw, ces nws lub lub taw rub ntawd ces ua rau cov uas leeg txuas pob txha rau ntawm koj ko taw ntawd nws ncab tuaj no ces nws mob. Ces kuv yuav los qhia txog hais tias yuav muab lub plab hlub ncab li cas na. Ces ua ntej ces koj yuav sawv ntawm ib sab lub pob ntsag li kuv sawv ntawm no na, ces muab ib txhais ceg uas khaub ruam rov qab kom nws zoo li kuv ua li daim video no. Ces koj mam li tuav ntawd, tuav li 15 rau 20, 15 rau 30 second koj mam li tso, ces koj mam hloov txhais ceg. Ces rau ntawm plab hlub mas nws muaj ob daim nqaij, ces yuav tsum ncab ob daim nqaij tib si os. Ces qhov ua ntej kuv qhia no mas nws ncab ib qho nqaij, tab sis mas yog koj muab koj txhais, ob txhais hauv caug ib nyuag khoov me me los ib nyuag nyom me me ces nws yuav ncab lwm qhov nqaij thiab. Ces thaum kawg ces koj yuav muab koj lub cev ib sab rau ib sab kom nws pab ncab cov es nqaij nyob rau ntawm ob sab txhais plab hlub thiab na. Ces yog koj ho xav kom qhov exercise no nws ib nyuag muaj ceem zog los koj ua hauv av los tau, ib yam li kuv daim video ntawm no. Koj muab ib txhais ceg xyab rov qab ces mam muab lwm sab los muab qhaib rau no ces koj hnov nws rub lub plab hlub. Ces ib yam li kuv qhia puas tas thiab, koj muab koj hauv caug ib nyuag nyom ces koj hnov nws rub lwm qhov nqaij ntawm plab hlub. Ces nco ntsoov rov qab muab yus lub cev mus txav ib sab rau ib sab thiab ces koj hnov nws rub cov nqaij rau ntawm ob sab lub plab hlub thiab. Ces tau tom ntej no kuv yuav los muab ib qho exercise qhia tias yuav los pab rub cov uas leeg txuas pob txha rau ntawm koj ko taw ntawd na. Ces ua ntej koj yuav muab koj ib txhais ceg los qhaib li kuv qhaib daim video no, ces koj muab koj tus ntiv taw xoo rub mus rau rooj hlaub na, rub mus rau saum rooj hlaub ces koj hnov cov nqaij rau ntawm koj ko taw ntawd nruj tuaj. Ces kom nws haj yam ib nyuag muaj ceem zog ces koj muab koj txhais tes los thawb koj lub taws mus rau koj cov ntiv taw na ces koj hnov nws rub rau ntawm koj cov plab hlaub thiab. Ces qhov exercise no ces koj tuav li 15 rau 30 second ces koj mam li tso. Ces nco ntsoov ua ob rau peb zaug ib hnub na, thiab ua ob sab ko taw tib si os. Ces qhov exercise thib peb no ces koj yuav los zaum na, koj zaum ces koj xyab koj txhais ceg kom ncaj na, ces koj mam muab ib txoj phuam los tso rau ntawm koj hauv qab koj lub lub taws, ces koj mam li muab nws los ncig koj txhais ko taw ces rub txoj phuam los rau ntawm koj xub ntiag. Ces koj mam li muab txoj phuam rub kom nws haj yam ib nyuag ze zog koj xub ntiag, ces koj mam li, koj yeej yuav hnov nws rub cov nqaij rau ntawm koj plaj hlaub thiab rau ntawm koj ko taw na. Ces nco ntsoov koj rub txoj phuam ntawd mus sab laug thiab sab xis tib si os, ces nws yuav rub cov nqaij rau ntawm plaj hlaub. Ces qhov exercise ntawm no ces koj tuav li 15 tau 30 second ces koj mam li tso. Ces nco ntsoov ua ob sab tib si na. Ok, yog nej ho nyiam tej yam uas kuv tham txog thiab qhia txog ntawm no ces thov nej nyem qhov like thiab subscribe ntawm kuv tshooj YouTube no na. Yog nej ho muaj lus noog los xav tham ntxiv ces hu tuaj los sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ces ua tsaug ntau na.